Aloha kākou! Ua hiki mai kākou i kēia haʻawina pili i nā berita a me nā kauoha ma nā mokuna 135 a me ke 36. A makemake e mahalo nui iā Hualaʻi nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā me no me ia a a me me māua, kala mai. ʻO wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a me iaʻu nō ʻo Hualaʻi ka mea hoʻokele i ka haʻawina. Aia nō ʻo Hualaʻi me me iaʻu a pēia pū me Lono Ikuwā a me Lehia Ishibashi. Makemake mahalo aku kēia panela nei e uh, Kūkā kamaʻilio ana e pili ana ka ʻeuanelio. Keu hoʻi ma kēia mau mokuna 135 me ka 136. Ma mua o ka um, ka luʻu ʻana i kēlā kūkā, makemake e noi haʻahaʻa iā Lehia e pule wehe no kākou. Hiki Mahalo. e pule kākou. E ke Akua mana loa mahalo no kēia kēia lā i hoʻopōmaikaʻi iā mākou. E alakaʻi ʻoe iā mākou i kēia manawa, hiki iā mākou ke hoʻokamaʻilio e pili ana i kou ʻeuanelio. E kōkua ʻoe mai iā mākou i ko mākou uh, hoʻomaʻamaʻa ʻana i kou mau um, kākau hōʻano, mahalo no kou aloha e hāʻawi nei ʻoe mai iā mākou. And aloha mākou iā ʻoe, e ke Akua nani. Um, waiho mākou i kēia iā ʻoe ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū Kristo. Amen. ʻĀmene, mahalo iā ʻoe, Lehia. Kēia manawa nāu nō e Hualaʻi e hoʻokele i ka haʻawina. Mahalo. Hiki nō. No laila, okay, hiki ke ʻike? Maikaʻi. Okay, no laila, no kēia haʻawina, uh, ua pili nā berita a me nā kauoha 135 i ke 36. Ma ka heluhelu mua ʻana i kēia mau mokuna, ua ʻano kaumaha, ʻoiai ʻike nō mākou ʻo kēia nō ka pau ʻana ʻaʻole wale nō no um, kēia puke, kēia mau māhele puke, akā ka pau ʻana o ke ola a um, Iosepa. No laila, um, akā ʻo kekahi mea, ʻaʻole nō kēia he haʻawina kaumaha, he mea e, he mau haʻawina kupaianaha i loko o kēia mokuna, a manaʻolana wau, hiki iā ʻoukou ke ʻapo pono i kēia mau haʻawina a hoʻokō, hoʻohana a hana i kēia mau haʻawina um, ke hoʻolohe aku ʻoukou. No laila, ʻo ka nīnau mua aʻu i mamake e nīnau aku ai iā ʻoukou, uh, ʻo ia hoʻi, no ke aha e ʻae ai ʻo ke Akua i ka hoʻomake ʻia o kāna mau kāula? Um, hiki kekahi o ʻoukou ke pane i kēia manaʻo. No ke aha e ʻae ai ʻo ke Akua i ka hoʻomake ʻia o kāna mau kāula? ʻOiai ʻo kēia kekahi nīnau e ʻōlelo mau ʻia ai, no ke aha pono e ʻae ʻia ai iaʻu kēia mau mea pilikia nui o ke ola, no ke aha wau, a ʻo ia nō. ʻAnakala? E, ʻaʻole wau ke akua, no laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke pane nona. Akā, like me kaʻu ʻōlelo, ʻakahi nō a ala mai mai ka moe pono mai, e. A nānā aku wau i ke kumuhana o kēia haʻawina. A nānā aku wau ka inoa o kēia kāula i pepehi ʻia a make, ʻo ia hoʻi ʻo Iosepa Kāmika ʻōpio. A nānā aku wau iā ʻolua nā ʻōpio e komo ana ma kēia panela a hauʻoli kuʻu naʻau, piha hauʻoli kuʻu naʻau e ʻike i nā poʻe ʻōpio e hoʻoholomua i kēia hana. ʻAʻole nā poʻe mākua e like me me aʻu me Kēhau, eh? Ke ʻelemakule nei nō hoʻi au, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iaʻu ke ke ʻōlelo no Kēhau, akā noʻu, pono kēia mau nepe a ma ka ke au kālā. No laila, ʻo nā poʻe ʻōpio e like me kēia ʻo Iosepa, ma muli o kona koko i mōhai ʻia, i pepehi ʻia. i holomua ai ka hana a ke Akua, ʻeā. Pēia pū nō hoʻi ke koko, a i molia ʻia, i kahe ʻia e Iesū Kristo e hoʻoholomua ʻia ai ka hana a ke Akua. No laila, a mai poina nō hoʻi kākou i ka poʻe ʻelua, ka, nā mea i, ka mea ʻelua i pepehi ʻia, ʻo ia hoʻi, ʻo Hailama, kona kaikaina, e? Kona kaikaina, ke kaikaina nō hoʻi o Iosepa, ʻo ke kaikuaʻana. ʻO ke kona kai. ʻAe. Hailama, e, a ʻo kāna keiki ʻo Iosepa Kamika, ʻo ia ka mea i hele mai iho i ʻaneʻi e kūkala aku ai i ka ʻeuanelio kū i ka ʻoiaʻiʻo. No laila, mai kona pūhaka mai i hoʻoholomua ai i ka hana a ke Akua ma Hawaiʻi nei pae ʻāina. Pēia pū nō hoʻi ka ke keiki kāne a Iosepa Kamika, a, kala mai iaʻu, e, Iosepa Kamika, a ʻo ia hoʻi kāna keiki, Iosepa, he kāula kekahi. No laila, mai kēia pukana mai a i loaʻa ai kēia mau pōmaikaʻi iā kākou. A nānā aku wau kona inoa ʻo Hailama, a noʻonoʻo wau he mau hāmale lāua, he mau hammer lāua, he mau hāmale lāua. Nānā aku wau kēia mau poʻe ʻōpio hāmale e hoʻoholo Ia, hāʻawi aku wau i ka hāmale iā ʻoukou e hoʻoholomua a kūkulu iā Ziona a ma Hawaiʻi pae ʻāina. No laila, no ke aha lā i ʻae ʻia ai ka hoʻomake ʻia ʻana kēia mau kāula ʻo Iosepa Kamika me kāna kona kaikuaʻana ʻo um, e ʻAʻole wau ʻike inā ua pane nō wau i ka nīnau, akā hiki ke hōʻuluʻulu aʻe ka manaʻo a no ka pono o kākou, e? ʻAe. ʻAe. Mahalo nui. Mahalo. ʻAe, ʻaʻole nō loaʻa kekahi ʻano haʻina pololei, ʻoiai, e, ʻaʻole nō au ʻo ke Akua, akā, ma ka palapala, um, hiki ke ʻano kiʻi kekahi mau haʻina i koʻu manaʻo, a ma kaʻu uh, hoʻopaʻa haʻawina ʻana, um, ʻae ʻia kēia mau hana ka hoʻomake ʻia o nā kāula, nā, nā kānaka hahai iā ke Akua i kēia mau mea, ʻoiai he ala ia e hōʻike ai i ka ʻoiaʻiʻo o ko lākou e ʻōlelo nei. Um, a ʻo ia ka mea a ke Akua e ʻae ai, e hōʻike ai i ʻaʻole nā kānaka hoano wale nō, akā nā kānaka a puni o ka honua. No laila, uh, ma kēia mau paukū, hiki paha iā ʻAnakē Kehau, hiki iā ʻoe ke uh, heluhelu i kēia mau paukū ʻelua ke ʻoluʻolu. A ʻo ke kahua o ua hana lā kāna i hoʻokumu ai, a ua kūpaʻa, a lawe maila au iā ia i oʻu nei. He nui ka poʻe i pāhaʻohaʻo ma muli o kona make ʻana, akā, he mea ia e pono ai e sila ʻoi a i kāna hōʻike me kona koko, i hoʻomaikaʻi ʻia ai ʻo ia a i hoʻohewa ʻia ai ka poʻe hewa. ʻO ke ʻōlelo kekahi mea, ʻAnakala? Ke Akua, e. Hoʻokumu ʻia ai ka hana, e, ua kūpaʻa. No laila, nāna nō i lawe iā ia. ʻAe. ʻAe. No laila, ma nā maka o kānaka, kākou a pau, um, keu hoʻi ke hoʻomake ʻia kekahi kanaka maikaʻi, keu hoʻi ke hala kekahi um, kanaka koʻikoʻi ma ka ma ka ʻekalesia, a ʻike ʻia ma ke ʻano he kuanaʻike kaumaha. Akā, ma ka pau ʻana o kēia paukū ʻōlelo ʻia, um, i hoʻomaikaʻi ʻia ai ʻo ia, a i hoʻewa, ho, hoʻohewa ʻia ai ka poʻe hewa. No laila, he, he manaʻo ʻoiaʻiʻo kēia, um, i ko Iosepa lāua ʻo Hailama hana, i loko nō o ka hoʻohewa ʻia o lāua kekahi mau pūʻulu kānaka, i loko nō ka hana hewa ʻia iā, iā lā, lāua lākou. Um. Ma nā maka a ke Akua, he mea maikaʻi, a ua hoʻomaikaʻi ʻia lāua ʻelua no ko lāua hana, a ua hoʻohewa ʻia ka poʻe hewa. Um, no laila, ma koʻu mikiona, um, ʻo kēia kekahi kumuhana i ʻōlelo mau ʻia uh, ma ke ʻano he mau moho a, a Iesū Kristo. Um, a ʻo kēia kekahi laʻana, uh, kekahi lālani ʻōlelo i ʻōlelo mau ai au, he moho au a, a Iesū Kristo. Um, a ʻōlelo au me ka haʻaheo, me ka hauʻoli, ʻoiai aia nō kona inoa ma koʻu puʻuwai. A ua nānā mua au i kekahi wikiō e Jeffrey Roe Holland e pili ana i kēia ʻano hoʻohanohano ʻana a ke kū hoʻokahi a um, ka lilo ʻana he moho ʻoiaʻiʻo a ke Akua. No laila, ua ʻōlelo ʻo ia, pono e ʻike i kekahi ʻano pā ʻana mai ka mea a Iesū i pā ai. No laila, ua hoʻohewa ʻia ʻo ke Akua, ʻo Iesū, ua hoʻomake ʻia ʻo Iesū, ua ʻeha, hōʻeha ʻia ʻo Iesū Kristo, a no ka lilo ʻana he mo, uh, he moho a, a Iesū Kristo, pono e ʻike i kekahi ʻano, ka liʻiliʻi loa, kekahi ʻano pā ʻana um, mai ka mea a Iesū i pā ai. Um, a noʻu, ʻo kēlā kekahi mea aʻu e haʻaheo nui ai, pōmaikaʻi nui au i ka ʻike ua hōʻeha ʻia ʻo Iesū Kristo no koʻu pono, no ka pono a, o nā kānaka a puni oʻu. A kēlā me kēia lā ma koʻu mikiona ua haʻaheo au i ka hoʻokau ʻana i ke i kēia inoa ʻo Iesū Kristo ma koʻu naʻau, a hōʻike aku i ka poʻe he moho au a ke Akua, a Iesū Kristo, a ʻae, ʻeha au kekahi, ʻoiai he moho au. Akā, ʻike nō au e loaʻa nō ana nā pōmaikaʻi he nui um, ma muli o kēia kū hoʻokahi ʻana. Um, okay, e Ua loaʻa kekahi, kekahi ʻano manaʻo e pili ana i kēia manaʻo? Pono ka He aha? Kala mai. Pono ka maka aniani. No ka mea ʻē aʻe, ʻeā. E, e heluhelu nō au, ʻoiai lōʻihi loa. Akā mamake nui au i kēia paukū. ʻŌlelo ʻia, ʻO kēia kekahi paukū um, e ʻano hoʻohanohano ana iā, iā um, Iosepa Kamika. ʻŌlelo ʻia, ua hana ʻo Iosepa Kamika ke kāula a mea ʻike o ka Haku i nā mea i ʻoi aku, koe ʻo Iesū wale nō, no ka hoʻōla ʻana i nā kānaka o kēia ao. Ma mua o kekahi kanaka ʻē aʻe i ola ma luna o laila. I loko o ka manawa pōkole o 20 makahiki, ua hoʻopuka mai ʻo ia i ka Puke a Moramona, ka mea āna i unuhi ai ma ka haʻawina a me ka mana o ke Akua, a ma ona lā i hoʻolaha laha ʻia ai ia ma nā ʻāina nui ʻelua o ka honua, a ua hoʻohana, hoʻouna hoʻi i ka piha o ka ʻEuanelio mau loa. ka mea i loko o laila i nā māhele ʻehā o ka honua, a ua hoʻopuka mai i nā hōʻike ʻana a me nā kauoha, nā mea i piha i kēia puke ʻo nā berita nā, a me nā kauoha, a me kekahi mau palapala naʻauao a me nā aʻo ʻana ʻē aʻe he nui no ka pōmaikaʻi o nā keiki a kānaka. No laila, um, he paukū kēia e hoʻohanohano ana iā Iosepa. Um, ua hana ʻo ia i nā mea i ʻoi loa aku ai kekahi ʻano kanaka o ka honua koe ʻo Iesū Kristo. No laila, he paukū kēia e ʻano hōʻike ana ʻano kokoke kā Iosepa i hana ai me ʻaʻale, ʻaʻale like loa, akā kokoke. me ko Iesū i hana ai um, no kākou pākahi a pau. Loaʻa iā mākou, kākou, ka Puke a Moramona, loaʻa iā kākou ka ʻEuanelio piha loa, loaʻa iā kākou ke ala e hoʻi ai iā ke Akua, a loaʻa iā kākou nā palapala naʻauao, nā aʻoaʻo like ʻole, um, a kākou e loaʻa i kēia lā. No laila, loaʻa kekahi kanaka, kekahi mau manaʻo e pili ana i kēia paukū. Mm. Uh, he manaʻo koʻu. Uh, I loko o ke ola o Iosepa, uh, ʻike ʻia mai kinohi ka nui hoʻonau ʻia ai ma ke kula. Piha iā ia ma ka papa ʻekolu. Akā naʻe, ma, ho ma hope iho, he 20 mau makahiki a ʻoi iki paha kona kula ʻia e ke Akua a ua a ua nui hou aku ka ka naʻauao o kēia kanaka ʻo Iosepa. A mahalo hoʻi wau ʻoiai nui kona ʻike, kona pilina me ke Akua, mau nō haʻahaʻa a ʻaʻole ʻo ia hoʻokano iā ia, ʻo ia hoʻokahi. Piliwi mau ʻo ia i ke Akua, kālele nui, paulele nui aku i ke Akua, a kapa ʻia i kona wā i hoʻokumu, i hoʻokumu ʻia ai ka ʻekalesia, hoʻokumu ʻia me ka inoa ʻo Iesū Kristo, ʻaʻole ka inoa ona. A no iaʻu, he he hōʻike ʻōlelo nui um, e pili ana iā Iosepa, kona um, haʻahaʻa, kona aloha nui i ke Akua, a me kona piliwi i nā mea āna i hana ai, a me ke kākoʻo nui o kona ʻohana. Kēia mea he ʻoiaʻiʻo. Mahalo. Mahalo. ʻAnakala? Hualaʻi, he manaʻo koʻu no kēia paukū, a na Ioane Tela, ke kāula i ʻekolu i puana mai kēia mau ʻōlelo. A aia nō ʻo ia i loko o kēlā lumi hoʻokahi i ka wā i kī pū ʻia ai e ke kāula a me Hailama. Aia nō ʻo ia ma laila. A ua mālama ʻia kona ola ma muli o kēlā uaki liʻiliʻi ma kona puʻuwai, e. ʻAʻole ʻo ia i make, ʻaʻole i hou ʻia. No laila, he kūpono kēia no ka mea he, he pili loa kēia kanaka ʻo Tela iā Iosepa, ʻaʻole ʻo ia hoʻopunipuni. A ʻo nā poʻe ʻike maka, a hiki iā lākou ke hōʻike, hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo no kēia mau mea ʻē aʻe. A noʻu, a ma loko o kēia paukū pōkole, ʻōlelo ʻia no ke ʻano o ke ola o ke kanaka. ʻO ka ʻoiaʻiʻo e make ana kākou a pau. E, ua make ʻo Iosepa Kamika iā ia, piha iā ia he 38, ʻo wau 48, ʻumi uh, makahiki ʻoi aku, i ʻoi aku ka nui. Eia nō naʻe, i loko o ka, ka pōkole o ke ola a i ʻole ka lōʻihi o ke ola, ʻaʻole nānā ʻia ke kōā, ʻaʻole nānā ʻia ka lōʻihi o ka pōkole o ke ola. Nānā ʻia ka mea āu i hāʻawi aku ai i ke kanaka ʻeā. No laila, he aha kā Iosepa i hāʻawi aku ai? Ua hoʻihoʻi ʻia nā kī a me nā mana o ke ʻano o ke Akua i nā keiki a kanaka. A ua hoʻopalapala ʻia i loko o nā palapala ʻelua he nui, ʻo ia hoʻi ka Puke a Molomona a me kā mākou, kā kākou e heluhelu nei ka peri, nā berita a me nā kauoha. No laila, e noʻonoʻo kākou, e noʻonoʻo laulā kākou, he aha nā palapala a kākou e waiho nei? He hoʻoilina paha kā, kā kākou a, ke waiho nei a, a, no nā keiki a kanaka? Inā ʻaʻohe, ʻo kēia ka wā e hoʻomaka ai E kākau, e lawe i ke ʻō, e lawe i ka peni, a hoʻomaka e kākau a palapala nō hoʻi ka, ka ʻōlelo a ke Akua e hoʻolaha aku. A ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi nei no ka piha o ka ʻEuanelio mau loa, ʻeā, ka piha o ka ʻEuanelio mau loa. ʻO kā kākou mau poʻe kāula kēia mau lā ke kūkala aku nei, ʻaʻole i pau. ʻAʻole i hoʻokuʻu ʻia nā mea a pau o kēia ʻEuanelio kū i ka ʻoiaʻiʻo. No laila, e, e hoʻomau ana ka, e hoʻomau ana kēia, e mau ana nō kēia ʻeuanelio ma o nā ka hanauna hou, ʻoukou, ʻolua, a nā ʻōpio. No laila, he aha kā ʻoukou e e hoʻopalapala nei? He aha kā ʻoukou hoʻoilina? Pono wau e, e manaʻo pēlā kekahi. ʻEā, Kēhau, he aha kā kāua e kā māua e waiho nei no ka ʻohana, no ke kaiāulu, a puni kēia honua nei, ʻae, a ma ʻō aku. ʻAe. ʻO kā kākou, ʻo ia hoʻi ka ke kiʻi ʻana ka iʻa, inā ʻo kēlā kāu palapala e waiho nei, ʻo maikaʻi kēlā, akā, ʻoi aku paha ka maikaʻi inā māhele aku ʻoe i kēlā mau iʻa i ke kaiāulu, i ola kākou, ʻeā. Inā holo lio ʻoe, maikaʻi kēlā kekahi, akā, inā holo lio ʻoe no ka lāhui, ʻoi aku ka maikaʻi kēlā. No laila, kā kākou hana a pau loa, ʻaʻole ma ka nānā wale ke alo o ka hana, akā, no ka ka manaʻo hohonu i loko ou e hoʻohua ai i ka hua maikaʻi. No laila, inā hana wau i kekahi hīmeni, ka ʻaha hīmeni paha ma ka hale pule, ʻaʻole no ka nani o ka hīmeni e e hoʻohanohano ʻia ai au, akā, no ka hāʻawi aku i ke kanaka e hōʻoluʻolu a hoʻolana ai i ko lākou naʻau, ʻo ia ka mea e hoʻohanohano ʻia au a na ka ʻUhane e hōʻoiaʻiʻo kā kākou mau hana a pau loa. A pēia pū nō hoʻi me ke kāula ʻo Iosepa Kamika, ua hōʻoiaʻiʻo ʻia kēia mau hana a pau, nā haʻawina a pau āna i loko o kona ola no ka pono o kākou. E like me ka lōʻihi o kēia paukū, a lōʻihi kaʻu pane. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo no kēlā manaʻo. Um, he aha kā kākou e hana ai no ka hōʻike kaʻanalike aku ʻana i ko mākou mau manaʻo a me nā kālena o mākou ʻaʻale no kākou iho akā no ke kaiaulu, no ka lāhui. A um, ʻo kēlā kekahi o kekahi kumuhana liʻiliʻi o kaʻu manaʻo. Um, kēia nīnau, pehea e hoʻololi ai kekahi hanana luʻuluʻu, a i ʻole ʻino, i kekahi mea ʻē aʻe, kala mai, ʻē aʻe, oh, kala mai, ʻino i kekahi mea e ʻae ai iā kākou e hoʻoholomua ma ka pili ʻuhane. Um, no laila, ʻike kākou ma kēia moʻolelo he hanana ʻano luʻuluʻu, um, a ua ʻike nō ʻia e nā kānaka ʻē aʻe ma kēlā wā, keu hoʻi kona ʻohana, kāna ʻohana kekahi, a me nā kānaka um, hahai ma ia wā. No laila, pehea e hoʻololi ai kekahi hanana luʻuluʻu ʻino i kekahi mea e ʻae ai iā kākou e hoʻoholomua ma ka pili ʻuhane? Kekahi mau manaʻo? E makemake wau e hoʻolohe maiā ʻolua mai Hualaʻi a me Lehia, ua hele ʻolua i ka misiona, nui ka luʻuluʻu, nui ke kaumaha, pehea ʻolua i holomua ai? Lehia? E hōʻike au i koʻu manaʻo ma hope. Hiki nō. ʻO ia hoʻi, nui ke kaumaha, nui nā mea ʻino i, i hana ai ma ka mikiona. Nui nō nā mea pono i, i hana ai no, uh, ma kuʻu mikiona. Um, noʻu, ʻo kekahi mea i hiki iaʻu ke, or, ʻaʻole au ʻike inā pololei koʻu heluhelu ʻana. Akā, um, e pili ana i nā mau kāula, ua ʻae ʻo ke Akua e e make ana lāua. And i koʻu manaʻo noʻu, inā e noʻonoʻo kākou e pili ana i nā pinaka, ai, pinaka, uh, i nā uh, Hawaii. Hea, hea kēlā? Pinang. The very the very best or the very ʻOi worst. kelakela. Ah, o ʻoi kelakela inā or the very worst. ʻO ia. ʻO ia, okay. The very worst i hiki ke kanaka i. e hāʻawi aku i nā mau, or i hiki i hiki ke kanaka e hāʻawi aku i nā mau, i, i nā kanaka, ʻo ia ka make ʻana. ʻO ia ka make ʻana. Akā, i ka hala ʻana or i ka make ʻana o ko lāua, o kona mau kāula, ke hōʻike nei ʻo ke Akua iā lākou, or i nā poʻe a pau ma ka ma kēia honua nei. Um, ʻoi aku ka mana kona plan. ʻOi aku ka mana kona manaʻo, ʻoi aku ka mana ka atonement nō hoʻi. Ua, ua hāʻawi ʻo ke Akua iā, iā kākou. And i koʻu manaʻo ke hāʻawi aku nei ʻo kēia honua nei ka make i nā kānaka, akā ke hāʻawi aku nei ʻo ke Akua iā kākou i ke ola. Ke hāʻawi nei ʻo ia iā kākou i ke ola, ola mau loa. ʻAʻole, ʻaʻohe mea i kēia, kēia honua nei i hiki ke kiʻi i kēlā mea mai iā kākou, e, e ʻaihue i nā mea, nā, nā, uh, i kēia mau mea mai iā kākou. So, pono kākou e ʻike, ʻo kākou nā, nā keiki o ke Akua. Pono kākou e ʻike no kākou iho, um, ʻo ko kākou koʻikoʻi ʻana i nā, i nā maka o ko kākou um, makua kāne, um, or makua, makua i ka lani. Um, noʻu, ʻo kēlā ʻoiaʻiʻo, ua kōkua ʻo ia mai iaʻu me, me nā mea a pau. Hiki iaʻu ke ʻike, ua, ua ʻōlelo ʻoe, ua haʻi ʻoe mai iā, iā mākou, haʻahaʻa loa kēlā mau poʻe. And haʻahaʻa nō. Um, ʻo ia hoʻi ke, ʻo ia hoʻi ke kumu, ua hana au i koʻu best no ka lawelawe ʻana iā lākou. Um, a i ko lākou acceptance or Ka ʻae ʻana mai. ʻae ʻana mai i nā mau ʻoiaʻiʻo i, i aʻo aku au iā lākou. Um, ua, ua loaʻa iā lākou i nā pōmaikaʻi e pono ai no ko lākou ola. Um, ʻike au no koʻu, no au iho. Um, even though nui nā mea hewa i hiki ke hana i ko kākou mau ola. Um, na kākou ka ikaika, na kākou ka peace e pono ai um, no ka hoʻoholomua ʻana um, me ka ikaika i ko kākou ola. Mahalo. Ua lawelawe ʻoe i ka ʻāina o Pilipino, eh? Mm. Maikaʻi. Maikaʻi. Mahalo nui. Um, i kou mau manaʻo e pili ana i kēia manaʻo ka ʻae ʻana um, i ka mana nui o ke Akua e mana ma luna o kākou. ʻAʻole ʻae i nā hana, i nā mea o ka honua e, e mana ma luna o kākou. Um, pili nō kēia i koʻu manaʻo e pili ana i koʻu mikiona, pehea e hoʻololi ai kekahi hanana luʻuluʻu um, i kekahi mea e hoʻohauʻoli ai, e hoʻopili ai au me ke Akua. A ʻo kēlā ka manaʻo a kēia mau kānaka o kēia, o ia wā. Um, ma hope o kēlā hanana nui, ua ʻōlelo aku lākou, um, ua ʻōlelo aku ʻo ke Akua i kekahi mau ʻōlelo aʻoaʻo e pili ana um, kēia, e hele ma ko ʻoukou ala a hana e like me kaʻu i ʻōlelo ai, i ʻōlelo aku ai iā ʻoukou, a mai makaʻu i ko ʻoukou poʻe ʻenemi, no ka mea, ʻaʻohe e loaʻa ana iā lākou ka mana e kāohi i kāu, i kaʻu hana. A ʻo ia ihola, ʻo kēlā ka manaʻo nui, ʻaʻole lākou loaʻa i kēia mana nui e kāohi, e hoʻokū ai i kēia mana keu a ka nani, keu a ka uʻi, um, ʻo ia hoʻi ka hana a ke Akua. No laila, um, noʻu, Ua pono au, no, ua mamake au e hele i ka mikiona, e lilo kekahi mikioneli, a ʻo ia kaʻu i hana ai. Ua hele aku au ma koʻu ala a hana e like me ka ʻōlelo um, āna i ʻōlelo ai iaʻu. Uh, ʻoiai, ʻaʻale au i makaʻu i kekahi ʻano poʻe ʻenemi, a ua ʻike nō au i ka mana a ke Akua, um, ʻoiai ʻike nō au ʻaʻale nō e kāohi ʻia ana kēia hana nani um, ma ke ʻano he mikioneli. No laila, um, ke kupu mai kekahi hanana luʻuluʻu, ke kupu mai kekahi ʻano hanana ʻino, e hoʻololi ko mākou kuanaʻike, a e ʻimi i kekahi ala e hana a hoʻokō i nā mea, i nā ʻōlelo a ke Akua, a mai makaʻu i nā poʻe ʻenemi. Um, e like me kā uh, ʻAnakala Lono i, i hoʻopuka mai nei e pili ana i kēia hoʻolaha, kēia hoʻo, uh, kaʻanalike ʻana i nā manaʻo, uh, nā kalena, um, loaʻa iā kākou a pau kekahi ʻano kalena, ʻokoʻa, a i ʻole like paha. Akā, na mākou ke kuleana e hoʻolaha i ia mau kalena i kēia ʻike i kēlā me kēia kanaka. A e like me kākou a pau, ua, um, ʻAnakala, ua hele ʻoe ma ka mikiona? ʻAe. Okay, no laila, kākou a pau ma kēia panela, ua, um, ma kekahi wā o ko mākou ola, ua hele kākou ma ka mikiona a ua hoʻolaha i ka ʻike a, ma, a kākou i loaʻa ai, um, a aloha nui ai i ka poʻe he nui. Um, no laila, he wahi hoʻomanaʻo kēia iā ʻoukou ma i loko nō ka hele paha, hele ʻole paha o ka miki, i ka mikiona, mau ke kuleana o ka hoʻolaha ʻana i kekahi mea mai kāu, mai ka Haku. A e hoʻololi kēia mau hanana weliweli paha, kēia mau hanana ʻeha, ʻino, a hoʻololi i i ala e hoʻokokoke ai iā kākou i nā, um, iā ke Akua. ʻIke nō au ma koʻu ola, ua pōmaikaʻi nui ʻia au ma koʻu hoʻopili ʻana iaʻu iho, hoʻohaʻahaʻa ʻana iaʻu iho, hoʻoka, er, ke kaʻana like ʻana i kaʻu mau kalena, koʻu ʻike i nā kānaka a pau. A ʻike nō au he Akua aloha ko kākou Makua Kāne ʻo ke Akua. ʻIke nō au ke pāhewa um, nā hana o ke ola, nā hanana o ke ola, na ke Akua e pūlama mau iā kākou pākahi a pau i loko nō o ko mākou manaʻo, a ua nele, ʻaʻale pono e hāʻawi pio, mai ʻoe hāʻawi pio, e hoʻomau, hoʻohana hou, e, e hoʻomaka hou, a e ʻimi i kona mau lima um, i nā lā a pau, i nā manawa a pau. Um, keu hoʻi kēia manaʻo e pili ana i nā uh, pelika, nā, nā ʻōlelo hoʻohiki. Um, hiki iā kākou a pau ke hoʻokumu i kekahi ʻano pelika me ko kākou akua. Mai kākou makaʻu, mai kākou ʻae i nā kānaka o ke ao e hoʻokāohi i kēia ʻano hana, kēia manaʻo, a e hoʻopili, hoʻopaʻa i kēia pilina me kou Akua. Um, ʻoiai, ʻo kēlā ka hana a Iosepa Kamika i hana ai, ʻo kēlā ka hana a, a Iesū Kristo i hana ai, a ʻo kēlā ka mea a kākou pākahi a pau e hana nei i kēia manawa e hana ana no ka hoʻi i nā, um, i Ke aloha ke Akua. Um, a ʻo ia ihola koʻu mau manaʻo no kēia haʻawina. Um, aloha nui au iā ke Akua, aloha nui au i kēia ʻeuanelio, aloha nui au i ke kaʻana like ʻana i kēia ʻeuanelio ʻoiai ʻike nō au i ka mana a me nā pōmaikaʻi āna i hoʻouna mai iaʻu ma muli o kēia hana nui. Um, a waiho aku i kēia, au i kēia mau manaʻo um, ma ka inoa o Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Hualaʻi. Mahalo iā ʻoukou nā kānaka e kū a hāpai ana i nā manaʻo. Lawa nō ka mana o ke Akua e hoʻopā iā kākou pākahi ai. A kona mana aloha. A ʻo ia. No laila, makemake e um, pani ʻia kēia wā a me ka pule hoʻokuʻu na Lono nō. Kela, mahalo. E hoʻomalu kākou i ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ma ka hopena o kēia hālāwai nei. A piha hauʻoli ko mākou naʻau e kūkā kamaʻilio no kēia mea koʻikoʻi o ka ʻohana i hoʻokumu ʻia, i hoʻoholomua ʻia e ke kāula ʻo Iosepa Kamika ʻōpio. A pēia pū nō hoʻi me kona kaikuaʻana ʻo Hailama. Hoʻomaikaʻi aku nei nō hoʻi mākou i kou inoa, no kou hoʻihoʻi ʻana mai i ka piha o ka ʻeuanelio kū i ka ʻoiaʻiʻo a Iesū Kristo. A ʻo ʻo Iesū ko mākou pōhaku ke kū nei, ka mea a mākou e kūkulu nei nō hoʻi i ko mākou mau kahua. A i loko nō hoʻi o nā luʻuluʻu a me nā ʻino. Ke noi aku nei mākou iā ʻoe me ka naʻau haʻahaʻa e kōkua mai, e hoʻoikaika mai, e mālama mai iā mākou. Hiki iā mākou ke kū kūpono, kū haʻahaʻa ma nā ʻano mea a pau. E huikala mai ʻoe e ke Akua no ko mākou mau hewa. E hoʻoikaika mai ʻoe iā mākou i loko o kēia mau luʻuluʻu a me nā ʻino. A hiki iā kākou, hiki iā mākou ke kū i mua pono ou i kekahi lā me ka maʻemaʻe o ka naʻau, me ka maʻemaʻe o ka naʻau, me ka noʻonoʻo ma nā mea a pau ma muli o ka mōhai, mōhai a me ke kalahala a Iesū Kristo. Aia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo, ka Haku aloha a me ka Hoʻōla pānaʻi. ʻĀmene. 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 Mahalo nui e nā hoa. Hui hou.